Täiesti lõpp! Nii ägedad lampid! Ma ei tea, ma tulin siia nagu maale vaatama ja maalitest rääkima, aga ma komistasin nüüd sellise lampi otsa. Aga sa kõndisid seina peal, et sa komistasid või? No, ja, tegelikult meil on üks lambi video meil tuli, et ühe külastajaga me tegime veel lambist, et lambid on ka minu nikerdatud suures enamuses, mis siin näha on. Et siis need ka ühtlasi mahuvad minu nagu kunstiloomingu sisse, et ja need on ka minu nikerdatud. Et pealuud ma ise ei nikerdanud, et need on veiste pealuud, mis on jäänud mulle sellest ajast, kui ma elasin talus, kus olid veel olid lehmad ja väike karjandus toimus. Aga millest tuleneb see, et üks on nii väike pea ja teine on suur pea? Kas see on nagu vasikas ja... See peaks olema üldse pulli pea, pulli. Kui ma õieti mäletan. Ja see peaks olema noor looma pea, mingi, ta on vasikast veidi suurem. Vasika pealuu on, oli mul ka, aga vasika pealuu on oluliselt väiksem kui see. Et see on mingi noor lehma pealuu. Ja need olidki liha lehmad, aga nad andsid mingil määral ka piima. Et nad ei olnud piimalehmad, aga nad olid väikse piimaanniga nagu, et liha lehmad. Et keda just kasvatataksegi pigem nagu liha pärast ja mööda minnes võibolla saab natuke piima ka. Ja, aga... Minu mõelest see on nagu nii ideaalne, et sa oled saanud, kas sa need pirnid oled ise värvinud punaseks või poes müüakse selliseks? Need pirnid on täitsa poest pärit, et need on Bauhausist või mingist ehituspoest, et mul on siin diskopirne ja mul oli vahepeal sinised pirnid ka. Et neid oli vist siniseid, rohelisi ja punaseid. No tänapäeval need on mingisugune 10 aastat vanad vähemalt need pirnid. Et nüüd on juba üks pirn on võimeline ka värvi muutma, et mingid LED pirnid on, mis muudavad värvi. Et need oleks eriti pullid, kui silmad nagu muudavad värvi. Pullid. Jaa. Pullid, kelle silmad muudavad värvi. Pulli peale, pullid, lambid silma, no see oleks päris pull. Ei, mul tuleb meelde, et kui minul oma pulliga oli probleem, mingisugune elektrooniline probleem, et enam ei toiminud. Ja siis ma viisin selle ühte firmasse, kus oli hästi selline... Leho oli ta nimi veel, Leho Reiska. Ja ta hästi selline tark mingi, nagu ütleme, et elektroonikas hästi tark inimene. Ja siis tema nagu ütles, et oh, selle pulliga võiks igast asju teha, et näiteks panna punased silmad, näiteks panna tossu suust tulema, et vaata siis, seda, kuidas seal ratsutab. Et... Seda me genereerisime sinuga ka, et sinu rodeo pulliga võiks sellist asja teha. Ja, et meil oli sinuga oli ka see teema mingi aeg. Et see oleks nagu, jah, olnud teiega. Sa vist ilmselt rääkisid mulle edasi seda, kui sa olid ära käinud ja siis me raalisime edasi seda. Et see oleks nagu nii äge, vaata, paned selle kauboi programmi vend nagu kukub juba maha või näiteks vajutad seda stop-nuppu ja siis tuleb nagu viha või seda suitsu suust või kõrvust. Jah, see oleks teema küll. Kusjuures need lambid on mul vanemad kui see... Ma isegi, kui ma need tegin, siis ma ei teadnudki sind. Tõsiselt. Et see, need lähevad vanemasse aega, kui me tunneme. Oho, täiesti lõpp. Et... Aga mulle meeldib ka see, et sa oled leidnud selle samal ajal, nagu, see on nagu lamp. Tal on mitu funktsiooni, et ta on nagu riiul. Või siin on sellised pesakesed, kuhu saab panna. Ma olen seda riiulina kasutanud, et see oli mul vahepeal, oli see mul mütsi nagi ka. Et mul rippus siin kuskil, umbes müts rippus mul seal mingi aeg. Aga tegelikult ta ei ole mul riiuliks planeeritud, vaid ma toppisin selle mikrofoni sinna lihtsalt pulli pärast, et see mikrofon ei tööta. Ja siis ma võtsin, et ma toppingi selle sinna, et ta näeb lihtsalt kompositsioonis naljakas välja. Pulli pärast? Jaa, pulli pärast ma toppisin selle sinna. Või selle pulli pea pärast? Ei, ma toppisin mõlema pärast, no nii pulli pärast kui ka pulli pea pärast. See on nagu see, et... Et see oli nagu kahe mõttega asi.
mul tuli see nali meelde, et ühel lehmal on pärk peas ja teine lehm küsib, et oi, miks sul pärk peas on? Pulli pärast. See on päris hea. Pulli pärast. Aga jah, ja mis tutt see siin on? See on juuksed, õtt, need on sinu juuksed muideks. Sa tõid millalgi mulle... Teed nalja praegu. Sa tõid mulle millalgi oma ülejäänud juuksed. Aga see oli mingisugune, ma ei tea, 2011 või millalgi sellisel ajal. Uskumatu. Et see oli antiik ajaloos, kui sa tõid. Ja siis ma toppisin need sinna sisse ja sellest ajast saadik on need seal. Täiesti lõpp. Aga kui lühiksed või pikad nad on? See peaks välja tulema sealt, see on umbes... Juukse kumm on küll minu oma, jah? Jaa, mingi siuke tustakas. Päris hea. Aga see ei ole sinna kleebitud, ma lihtsalt panin selle sinna. Täiega äge, aga ma ei mäleta, et ma oleks sulle oma juuksid olnud. Sa mööda minne santsid, ma ei tea, miks sa selle peale tulid, aga ma vaatasin, et see on siuke nii pull asi, et see võiks sinna sobida. Siis tal oleks nagu need ripsmed sinna. Jaa, see on siuke naljakas. Ja näed, samas on brillioid ja mikrofonioid ja igasugused juhtmeid saab panna siia. Ja need on ka veel käivad ära. Sarved. Täiesti. No tegelikult see... Oota, mis see on sarvekoorik või? Ja ma ei tea, kuidas seda täpselt nimetatakse. Et ma selle täpselt nimetust ei tea. Sest sarv on ta, siis sarved on nad komplektsel kujul, aga need pealmised osad käivad nagu maha. Neid kasutati joomiseks. Ja püssirohu ladustamiseks kunagi, et püssirohu sarvesi tehti, noh, mitte püssirohu ladustamiseks, vaid püssirohu kaasas kandmiseks, et kui olid eest laetavad musta püssirohuga relvad, mida laetigi suudme kaudu 18. sajandil ja 17. Seal võeti mingisugune kogus. Ja siia tehti auks. Ja siin otsas oli püssirohu dosaator ja teiselt poolt oli siis kinni või midagi. Ja joomiseks kasutati, et siia tehti mingi jalg alla ja siis kasutati neid nagu joogiklaasidena. Joogisarv tulebki sellest, püssirohusarv ja need. Aga mis seal siis ikka? Ma arvan, et võtame kumbki endale klaasi ja jätame nende lampidega hüvasti.